D'Europäesch Unioun. Dat si 27 Länner a 447 Millioune Bierger. Mat ënnerschiddlechen Traditiounen, Kulturen a Sproochen. Eng groussaarteg an eemoleg Diversitéit mat gemeinsamen Wäerter. Eis ass et wichteg. Eis fir en intelligent a klimaneutraalt Europa anzesetzen. An e méi sozialen a fairen Arbeichtsmaart z'investéieren. Eis z'engagéieren fir den Ofbau vu Grenzbarrièren. Persoune an de Beräicher Asyl an Integratioun z'ënnerstëtzen. De Bierger an Europa méi Sécherheet ubidden. Eis Missioun, Verbessere vun den Opnamekonditioune fir déi Leit, déi zu Lëtzebuerg Schutz sichen. D'Kofinanzéierung vu Projeten aus de Beräicher Fuerschung, Innovatioun an technologescher Entwécklung. D'Ënnerstëtzen an d'Ausbilde vu Leit op der Sich no enger Arbecht. D'Promovéiere vun innovative Projete mat Partner aus verschiddene Länner fir staark europäesch Kooperatiounen no bei der Grenz an a ganz Europa. Fir méi effizient Kontrollen op de Baussegrenzen a bidden doduerch dem Bierger an Europa méi Fräiheet a Sécherheet. De FEDER steet fir en intelligent a klimaneutraalt Europa. Den Interreg steet fir europäesch Kooperatioun iwwert d'Grenzen eraus. Den AMIF steet fir eng gerecht Migratioun an Integratiounspolitik. Den ISF steet fir eng méi intensiv Zesummenaarbecht vun den Autoritéiten am Kampf géint d'Kriminalitéit. Den FSE steet fir fair Konditiounen a sozial Inklusioun um Aarbechtsmaart.